khovel changkang zela indona man ruwa po achi atamin a hlawm ta ema heng zinga kan soi mai hau lo tur chu bom thlak thei camera thlok chi drone hi ani drone hi ral thuam hlo om le chhorna om tak ani zia chu Russia le Ukraine indona kalme ka hian alang chiang hle ani hi hetiang tak hian drone hian ral thuama hun poimo alu ani ti hi India hian a hre chiang hle a chu wangin India rama melma drone lo thlok lut mu chuak zung thei tur le lokap thanal nal thei tur ral thuam thatak India khomwal sipai le thlona sipai te manatan tuna hian order asiam mek he drone mit tur khol hi India ram chunga nge India thiamna mangata siam ani dona heral thuam hian van boru kilometer ni asanga melma drone thlok a mu thei dona a mu vele na thok thei lo turin laser chakna mangin anuai chemak mak zel don ani melma drone ka chiat na ral thuam hi a mingatan Integrated Drone Detection and Interdiction System Mark II IDDS ti ani a Defense Research and Development Organization DRDO in asiam don ani IDDS hian kilowatt soma chak laser beam a mangdona hei wang hian kilometer ni a hla a melma drone om a met mit mak thei don ani Operation Sindur kalpui ani lai khan Pakistan in drone a mang uar hle a hei wang hian India hian laser chakna mang drone hu chhuwa na le ka chiat na ral thuam nei tum hian chak takin ma alata char mai ani DRDO vek hian kilometer nga a hla a om melma te hun poimo ka chiat na tur kilowatt somthuma chak laser beam mang direct energy weapon system alo en chin to a hloting hle avoi khatna tan India hian April sang ni somni panga a khan kilowatt somthuma chak laser beam mangin indo thlo na missile drone te aka thlak thei thu alo puang chiang to nge hei wang hian hetiang ti theiram US China le Russia te zinga India hi chhiartel alo ni ve ta ani The Center for High Energy Systems and Sciences CHESS chuan Andhra Pradesh Karnool muna Land Version of Vehicle Mounted Laser Directed Weapon DEW MK2A lotling takin alo en chin to boka he mitum hian a en chin atana ti drone le surveillance sensor tam tak anuai chimit bar mai ani ome kan soi tuangin tunla indona chuan drone hian mun poimo achangta a chu wangin India po hian IDDS hi thahnem tak nei sela thil duam tak ani DRDO Chief Dr. Samir V. Kamat chuan DRDO hian ral thuam changkang nei konga chak takin ma alaringa high energy system high energy microwave electromagnetic pulse le kong sang sanga na satakin malakna akal pui mek reng ani ati